Salem, cité de Dieu, nous t'acclamons, vision de paix. Dans les cieux, tu fus construite de vivantes pierres. Couronnée d'anges et de saints, tu es la bien-aimée du roi. Ta beauté, que tout homme qui pénètre par ta grâce soit sauvé, qu'au nom du Christ soit accueilli celui qui souffre et perd courage. Dans ta maison, il chante ta louange autour de ton autel.
Le Seigneur d'un grand espoir, il s'est penché vers moi. J'espérais le Seigneur d'un grand espoir, il écouta mon cri. Il me tira de la fosse fatale, de la base du bourbier. Il dressa mes pieds sur le bord, affermissant mes ma bouche mit un chant nouveau, la louange à notre Dieu. Beaucoup verront et craindront, ils auront foi dans le Seigneur. Heureux est l'homme celui-là qui met sa foi dans le Seigneur. Tu pas fait toi, Seigneur mon Dieu, merveille et projet pour nous, rien ne se mesure à toi. Je veux le publier, le redire, il en est trop pour les dénombrer. Tu ne voulais sacrifice ni oblation, tu m'as ouvert l'oreille. Tu n'exigeais holocauste ni victime, alors j'ai dit, voici je viens. Au rouleau du livre, il m'est prescrit de faire tes volontés. Mon Dieu, je ne me suis plus dans ta loi, au profond de mes entrailles. J'ai annoncé la justice du Seigneur dans la grande assemblée. Moi, je ne ferme pas mes lèvres, toi tu le sais. J'ai dit ta fidélité, ton salut, au profond de mon cœur. Et n'ai pas caché ton amour et ta vérité à la grande assemblée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles, amen. Bienheureux ceux qui habitent en ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Toi, ne ferme pas tes tendresses pour moi, Seigneur. Puisse ton amour et ta vérité sans cesse me garder. Donne-moi un siège à le pouvoir de dénombrer. Plus façonnant que le cheveu de ma tête, mes torts retombent sur moi. En perdre la vue, le cœur me manque. Veille, Seigneur, me secourir. Vite à mon aide. Honte et déshonneur sur tout cela qui cherche mon âme. Arrière, on y soit-il. Ce que flatte mon malheur. Sois stupéfié de honte, ceux qui disent c'est bien fait. Joie en toi et jouissance à tous ceux qui te cherchent. Qu'ils redisent toujours Dieu est grand, ceux qui aiment ton salut. Et moi, misérable et pauvre. Ô mon maître, viens vite. Toi, mon secours et mon sauveur, mon Dieu, ne tarde pas. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit.
Cantique d'Isaïe, page 270. Il arrivera dans les derniers jours que la montagne de la maison du Seigneur sera le premier de tous les monts. Vers elle afflueront toutes les nations, des peuples nombreux se mettront à marche. Ils diront, venez, bénissons la montagne du Seigneur, allons à la maison du Dieu de Jacob. Il nous enseigne ses chemins, que nous marchions dans ses sentiers. Car la loi sortira de Sion, et de Jérusalem la parole du Seigneur. Il sera l'arbitre des nations, et jugera des peuples nombreux. De leurs épées forgeront les sorts, et de leurs lances les fossiles. On cessera de lever l'épée nation contre nation, on n'apprendra plus à se battre. Venez, maison de Jacob, marchons à la lumière du Seigneur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 146. Louez le nom du Seigneur, louez serviteur du Seigneur, alléluia. Louez le nom du Seigneur, louez serviteur du Seigneur, alléluia. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Faites notre Dieu douce la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures. Qui cause le nombre des étoiles et l'appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant. En lui, l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles. Jusqu'à terre, il abaisse les impies. Entrez pour le Seigneur, action de grâce. Jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux de nuée, qui prépare la fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme, qui dispense au bétail et sa pâture, au petit du corbeau qui crie. Ni la rigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Rendons gloire au Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Bernard au XIIe siècle, la fête du peuple de Dieu. Aujourd'hui, mes frères, nous célébrons une grande fête. C'est la fête de la maison du Seigneur, du temple de Dieu, de la cité du Roi éternel, de l'épouse du Christ. Demandons-nous maintenant ce que peut bien être la maison de Dieu, son temple, sa cité, son épouse.
Je ne peux le dire qu'avec crainte et respect. C'est nous. Oui, c'est nous qui sommes tout cela, mais dans le cœur de Dieu. Nous le sommes par sa grâce et non par nos mérites. L'humble aveu de nos peines provoque sa compassion. Cet aveu dispose Dieu à subvenir lui-même à notre faim comme un père de famille et à nous faire trouver auprès de lui du pain en abondance. Nous sommes donc bien sa maison où ne manque jamais la nourriture de vie. Soyez saints, est-il dit, parce que moi, votre Seigneur, je suis saint. Et l'apôtre Paul nous dit : Ne savez-vous pas que vos corps sont le temple du Saint-Esprit et que l'Esprit Saint a chez vous sa demeure ? Mais la sainteté elle-même peut-elle suffire ? Au témoignage de l'apôtre, la paix est nécessaire, elle aussi. Recherchez, dit-il, la paix avec tout le monde et aussi la sainteté, sans laquelle nul ne verra Dieu. C'est cette paix qui nous fait habiter ensemble, unis comme des frères. C'est elle qui construit pour notre roi une cité toute nouvelle appelée Jérusalem, ce qui veut dire vision de paix. Enfin, c'est Dieu lui-même qui nous dit « Je t'ai épousé dans la foi, je t'ai épousé dans le jugement et la justice. » Je t'ai épousé dans la tendresse et la miséricorde. Ne s'est-il pas comporté en époux ? Ne vous a-t-il pas aimé comme un époux, avec la jalousie d'un époux ? Alors, comment pourriez-vous ne pas vous considérer comme l'épouse ? Ainsi, mes frères, puisque nous avons la preuve que nous sommes la maison du père de famille à cause de l'abondance de nos vivres, le temple de Dieu à cause de notre sanctification, la cité du grand roi à cause de notre communion de vie, l'épouse de l'époux immortel à cause de l'amour, il me semble que je peux l'affirmer sans crainte. Cette fête est bien notre fête.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ, selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, on célébrait la fête de la dédicace du Temple à Jérusalem. C'était l'hiver. Jésus allait et venait dans le Temple sous la colonnade de Salomon. Les Juifs firent cercle autour de lui. Ils lui disaient « Combien de temps vas-tu nous tenir en haleine ? Si c'est toi le Christ, dis-le-nous ouvertement. » Jésus leur répondit « Je vous l'ai dit et vous ne croyez pas. Les œuvres que je fais, moi, au nom de mon Père, voilà ce qui me rend témoignage. Mais vous, vous ne croyez pas, parce que vous n'êtes pas de mes brebis. Mes brebis écoutent ma voix, moi je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle, jamais elles ne périront et personne ne les arrachera de ma main. Mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout et personne ne peut les arracher de la main du Père. Le Père et moi, nous sommes un. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il s'allait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner ta franchise de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gise dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint-Dieu, Saint-Fort, Saint-Immortel,
Seigneur Jésus, tu es venu pour nous rassembler et nous introduire dans la maison du Père. Unis à toi, nous osons dire. Chaque année, tu fais revivre pour nous, Seigneur, le jour où cette Église a été consacrée. De grâce, écoute les prières de ton peuple. Donne-nous de toujours accomplir ici un culte qui te rende gloire et nous sanctifie pleinement. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. No, no, no.